Happy birthday, brother. Happy birthday. You say. Happy birthday to you. Happy birthday, Jollibee. What's your name? Dines. Wow, mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Hi, Philippine. Hi, Philippine. Aywa. Oh, my birthday girl dito. Oh. Thank you. Happy birthday. Wow, nag-order sa Jollibee. Sa pagdating ng Panoy, mayroon din kaming customer nga ginawang wibi dito Oo. Yan. Guwapa kay mong customer magdagwag timos. Alam mo yung timos day? Ay, binaw ka kailan ka ng mga mamaak sa itlog muhubag dayon. Big time. Na. Happy birthday, Jollibee. Happy birthday, Day. Thank you, Day. Thank you sa sponsor ng Jollibee. Thank you din po sa inyo. Thank you very much. Open the door and close the door. Ay, wow. Yun. You know, init pa. Abri, Day. Yan, 2 box, 4 na box, at 3 box. Sige na, Day, kumuha ka na dyan. Ay, nag-isa-isa. Yan. Open the door and close the door. Happy birthday. Wow, happy birthday, Day. Bulala, gini kayo. Bulala, ang dress niya. Marasa ka ng Australia. Gikan sa Turkey o Amerika o mga Amerikani. Si. Bulala, gaya. Muro daw ngit-ngit. Yan na. Happy birthday. Oy, nag-isa-isahan man mo, Day. Ay, nag-isa-isahin. Ngita ko dani asay lamig dani. Kini. Happy birthday, Day. Thank you. You're welcome. Isang kagat ka lang. Talo ka na. Meron tayo mag-post. Dili kog post, Day. Nag-video lang ako. Walang po-post. Wala. Di man Mag-post. Salamat. Bawal. Sa'yo, babe. Nayo mo nga. Antay pa ko ako. Sabi ni Angel. Imo ni Day? Wala. Atin yan. Ito. Mainit ko Anong sabi ni Angel Day? Thank you very much sa sponsor ng Jollibee. Happy birthday and happy birthday to me. Dali, unya na. Thank you. Happy birthday sa Jollibee. Nay Christmas tree na mo. Tinidor. Gravy te. Bulala kayo makaon. Maragot ko rin. Naka number 4 pa. Nga, paano pag nga? Pagkaon sa mahirap. Grabe ka naman. One more gravy. Hanggang. Pagkaon na din. Sige, garig. Huwag ka naman asikaso. Mag-picnic may dire salon. Kaya na celebrate